Assalamu alaikum, añára Ruáingga báiyain. Báiyain, eçé bac, garir mazé tulódde bac tac, iín de asé, mok de asé. Zibá funái cóñ asé, aikkáf loi bazáiya, kintu mok dar goidé ze zikká faikká dáiyar goi. Age foóila rengun loiyéne garir rasta accíl de, funái cóñ báiyene rengun loi garir rasta accíl. Zibá borful accíl, Arkanor mazé aikkáf loiyéne de asé, de asé funái cóñ loi fur rengun zade garir rasta, ibáre Bormar militeri fuli bañi félli. Toi iya entu edin dui dinot de fulibar ór goijjé añáttu. E fulibar ór gori baade siyara gari, filin, lamattú militeri, funái cóñor oddókor mazé iya militeri goillé goi, mok de asé ze zikká faikká dáiyar goi báiyain. Toi Arkanor mazé báiyain ehón mogor abastá dekíle báiyain, añárar koum añáttu edin duk no hoó lager Ruáingga báiyain. Yó hondilla tarár uore abastá, uottú filin di mare de, iíne górot uthíle gúm zai no fare mok. Ze zikká faikká fuain de guzoror uaicca tiráicca ze añárar koumoré 2012 mazé zendilla goijjíl Allah Rahman Rahime, e mogor uore abastá ibá aigiyói báiyain. Ehón mok agori boite galor mazé masi gulor. Toi Bangladecór Dhakar mazé giya eggúa naringar eggúa asé dé, hóde arekka teddo, hóde arekka piyesuk asúya, li asúya. E báiyain ar no goijjó, toi baade e mok iín eçé gal maille hóde añára thotho iín aijjé, eçé mogoré mariyéne zulguli gorí Bormai. Ontoto Arkanor miyó báiyain mazé ARSA ye mare eçé mogoré kessú no raké. Toi entu Arkanor tom báiyain mazé Bormai iínoré sak gorí zul gorí féler. Tongu foijjonto entu Yenguttú gari loi aite foddó ful farai baade eçé zedin de asé mogor gáñthi accíl beci mariyéne loi félle. Ehón gelde hailla yó Kepuror mazé zibá mogor gáñthi accíl, ibá loi félle báiyain. Toi ehón de asé báiyain Bormar MI buli hoibó station thol óiye. Bormar thol óiye iín duniyar mazé bái beci mochúr. Te itará bóle duizon militeri boum ókkol iín. Iya mazé Cín Pene Foluwa mazé zaiyéne Kiristanor eçé ki iín de asé, Cín iín de asé Kiristan. Itarar bóle Kiristanor giya mazé, girizar mazé, fadurir góror mazé 2 mac de asé bárain di. Itara hóbor nela diyé de, eçé fúnlam de hailla. 2 mac bárain di baade itara Thueme Nainge hoçé asé tuáñr de. Ite hoçé táke de, Thueme Nainge ite táke de hoçé. Arkanor mazé itara tuáñr de, báiyain. Toi itara Thueme Naingar furafuri detail loiyé. Kintu ite táke de hoçé, toi itara kuri raza fusár goijjé. Cín Lumiyottú itara de asé bárain dilla gorí ene de asé Bormar thol iín duniyar mazé 4 lombor báiyain. Iín beci hótara. Ei Thueme Naingar kuri raza loi baade Naypyidaw mazé itara duizon foóñiccé goi. Te eçé hóbor uggúa nelaiyé de báiyain, ei Thueme Nainga keén keén goródde Arkanor mazé ki goittó saádde ite? Thueme Nainga ite Arkanor mazé ki goittó saádde? Báiyain, iín beci hótara. Ite untú mok ainné Indiyattú, Sri Lankattú, iín Cín Lumiyo faduri ibáye Bormar thol óiye beggúre hoiyé hoódde. Hontú hontú mok ókkol aníyene Arkanor mazé Cín ókkolore lorar, añárar Musolmanoré lorar, iín beggín hotá tuli ainné báiyain. E Kiristanor faduri ibáye hoiyé hoódde itarare. Oinno zagattú beci mok ainné ite.